Þú fær ekki að komast nálað með tíkin. Já, reyndu. Reyndu að komast nálað með. Ég hafði gert svona skilur þú. Já, ekki svona, nei, sérðu. Nei, ég gert það. Reyndu meir. Reyndu meir. Þú kemst ekkert nálað þannig, reyndu að komast nálað. Þú var að taka puttana af rassinum á hann, þá kannski ég kemst nálað. Já, reyndu, reyndu. Skott yfir og svo. Reyndu. Já, hann fíla þetta.